Che Prabhu re duler haga ondo misiko, Gomke Jisu nutum te ape manko sibil nogod johar. Marang duduni Jisu Parmeswar nia bisoy ria pun hanating re ape mankoñ ela darom pe tana. Duler haga ondo misiko, abu manko chimiyeng Gomke Jisu Masi rebu biswas akada? Chiken mente abu manko do Jisu Masi ke duduni mente bu hatao kie bu, manating kie bu? Duler haga ondo misiko, samate ma abu manko Jisu Masi ke kabu hatao daye, kabu biswas daye. Duler ko, abu mankoa jiden re kuch na kuch samasya hobayante chi ena ria jetan ta areo ena ria samadan ka hobayante abu manko Jisu Masi re chirgeli lagid chi Jisu Masi añe du dayiñe, aña samasya ria hal daye. En lekate abu manko Jisu Masi rebu biswas keda. Duler ko, abu manko taramara koa jiden re enkan ghotna ko hoba kana, enkan hasu duku ko hoba kana, en samasya ria samadan hoba dayoa jan ho ka dayede, doctor ho ka dayede. En samasya ria samadan Jisu Masi samadan keda. Duler haga ondo misiko, en lekate abu manko Jisu Masi rebu biswas akada. Ne disum ren ho ko, okon ko Jisu Masi re kako biswas tana, inku e arop nia taine chi ape manko do bidesi hor ko parlobhan ko emad pia, ape bides paete support huju tene bides paete ko ema pe tana. Nia arop lagao kiate duler ko abu mankoa biswas ko komjor tia ko nama. Abu jodi jaege Jisu Masi re biswas lagid parlobhan chi poisa taka chauli reo emakad bue, enate abu manko Jisu Masi rebu biswas keda, duler ko, enredoñ kaji bue, nia sari kaji tene, chi chimiteng pariksa hujue, satao hujue, bidao hujue, En imiteng ape man kope usaurene. En imiteng Jisu Masi ke kape manatingi. Dular haga ando misiko, mendo chimieng biswasi haga ando misiko, esu duku kosto ete Jisu Masi reko biswas kete dunu ko namakada, inku do satao reo, bidao reo, birodh reo, dular haga ando misiko, Jisu Masi ke kako bagi. Abu man ko nen bisoy sambandh te Bible vachan nete bu neleya, añlo bu ota kiyoa, Bhajan Sanhita 106. Intare olakan mina, inku Misri disum re maprang kami kamilet Parmeswar akoa duduni ko ringkiye. Dular haga ando misiko, nintare abu man ko bu padao nametana, Misri disum re maprang paiti paiti let Parmeswar inku ko ringki, inku mane okoy teko? Israeli ko. Dular ko, Israeli ko Misri ren koa gulam chi dasi ko taikina. Inku rokom rokom ria, kai prokar ria partarna chi duku kotan taikina ko. Dular haga ando misiko, inkua duku nelkete Parmeswara das salakani Muse ka sukur engai taikina. Dular haga ando misiko, en gulami te hardu ko lagid, du ko lagid Parmeswar do Misri disum re geleak bipatti kulkida. Dular haga ando misiko, en geleak bipatti isu boroan khatarnak taikina. Dular hagando misiko, na do abu man ko bu nelle redo neko Parmeswar ko ringi tine. En gulami te dulet ko Israeli ko chiken rea Parmeswar ko ringi tine? China en ko leka abu man ko Jisu Masi ke bu ringi tine chi? Jisu Masi ke bu bagi tine chi? Dular hagando misiko, abu man ko chimiteng kosto re bipatti re bu taikina, Saitana gulami, Saitana tonol re bu taikina. Dular hagando misiko, enaete duun lagid abu man ko Jisu Masi re bu biswas keda. Enaete bu Parmeswar e du ked bu redo, na do abu man ko 6 sal bu biswas keda, enre ando mise samasya huju ine. 10 sal bu biswas kada, enre samasya huju ine. Enate na do abu man ko du kabu name redo, tan redo, Jisu Masi re kañ biswase chiñ biswase mente bu ara urun tine. Dular hagando misiko, abu man kowa biswas mani jang leka kere tayo tia dorkar. Chahe horol si huju, chahe andi tupan huju, chahe biraw huju. Abu man kowa biswas gomke Jisu Masi re baikeno tia dorkar. Dular hagando misiko, Misri disum re Parmeswar geleya bipatti kulked taikina. En bipatti do taikina, okona Parmeswar maprang paiti kida Misri re. Dular hagando misiko, Israeli ko Misri ren raja Pirona gulami te du'u ko lagid Parmeswar enta re nelekan maprang paiti kida. Enany kajiebue mendo paiti mayom reya mahamari, ondo dusra bar re mena choke kowa mahamari, ondo ape re mena siki kowa mahamari, ondo pun re mena soda chi sotka reya mahamari. Okoy ko sotka? Enko do biny ko tan ko. डांसों की महामारी mente olakana. Duler ko, mone re mena owa ren jiw jantu kowa mahamari. Enate tur re mena फसलों की महामारी. फसलों men redo poda punsi lekana ko. Ondo iye re mena aril reya mahamari. Ril re mena sonsorod kowa mahamari. Ondo reya re mena nube reya mahamari. Enate 10 re mena पहिलौठों की मृत्यु की चेतावनी. Pahlauti matlab chi eklote hon ko, neko goyana. Duler haga ondo misi ko, aya ho ko du ko lagid Gomke Jisu Masi chi Parmeswar nelekan maprang paiti inku tere udu keda. Duler haga ondo misi ko, Jisu Masi abu man ko naa nelekan paristiti te ghatna te hardu eket bue, Saitana gulami te hardu eket bue, duler ko, hasu dukue te hardu eket bue. Chena abu man ko Israeli ko leka Jisu Masi ke bu ringi tene chi? Alope ringiye. Jisu Masi ge marang duduni Parmeswar tani. Duler ko, sirma ando otere Jisu nutum bage kiate ondo jan nutum rio dudu nu do banua. Duler ko, abu man ko gomke Jisu Masi rege ne jibon ka husido sante abu man ko Yisu Masi rege biswas bairi ke ketia dorkar. Ando mendo wachan bo ota kewa Naya Niyam Yahunna 4 adhyay 40 te 42 pod. Entare abu man ko bu padaw re do olakana, ena mente Somiron ren ko ini ite hiju lente am ale lo tain me mente ko binti kie, ondo ini entare barsinge tainiana. Duler hagando misiko, nentare abu man ko bu nel daye en Somoroni ren kui hon chimiteng kuete re akin japagar taikina kin Jisu Masi lo kin japagar taiken re, duler hagando misiko, chimiteng Jisu Masi daa nui tia dorkar taiken re en Somoroni kuri ke metaiten taikina che añ daa nuñ me. Duler hagando misiko, ena bisoy re pure kañ jagara bue, abu atkare chi bu udu'u mone ka menteñ kajiye bu tene. Endo duler ko, na do nen Somoroni ren ko Jisu Masi te ko huju lena. China chi en Somoroni ren kuri Jisu Masi ae lo okon kaji ko kaji taikina, ena ko ria sakshi emkeda chi gohawai kajikeda. Enate na do someran ren ko ini te ete ko hiju lena Yisu Masi te. Am ale lo tain me mente ko binti kiye. Jisu Masi ko binti kiye, ale lo tain me mente, ondo ini enta are barsinge tain yana. Barsing en someran ren ho ko ta are basayana, taine. Ondo ini kaji nagente ondo jatka ho ko biswas keda. Ondo inku na do am kaji nagente kale biswas tana, ale do le ayume kede, ondo ni sarti ge ote disum dudu ni teni, nia le saritine mente en kuri ko kaji ye. Dular hagando misiko, nen someran ren ho ko ini e kaji, Jisu Masi e wachan kaji ko ayum keda ko, ondo e supure ho ko biswas keda ko. Ondo inku en kuri ke ko metai tene, okoni gahwai kajit ko taikina, metai tene ko na do am kaji nagente kale biswas tana. Matlab chi ama kaji te sumeng do kale biswaso tana, ale dole ayume kede. Matlab, ae kajit ko taikina gahwai, Jisu Masi okon kaji ko alo bartalap kina, kapaji kina, ayum keda, aya bisere okona ko e kaji ye, dular hagando misiko. Ena ko nen someran ren ho ko e kaji udubet koa. Enate na do neko khud swayam ako Jisu Masi e mochaete kaji ko ayume tan redo, na do ko mene tana chi ale dole ayume keda. Ni sarte ge ote disum dudu ni teni. Ote disum dudu ni teni. Dular hagando misiko, sumeng Israeli koa dudu ni sumeng do kage. En America ren esel hoko sumeng do kage. Duler hagando misiko, ote disum menredo ne ote disum re chiming ge hoko mena koa, enku e soben koa duduni mente Jisu Masi do ne disum re ho jonome idi keda. Duler ko, neko na doko biswas keda ko. Aya ayarte china ko chike keda, gawai ko ayum keda. Enate na do Jisu Masi kajiyo ko ayum keda. Ayum kete na doko atkar urum kiye chi nige ote disum duduni teni. Ando niya ako man koko biswas ke chi, duler hagando misiko, en kuri ke ko kajei tene chi nige ote disum duduni teni mente. Duler hagando misiko, anyeng kaji bue, na abu man ko apan hopor japar ni okoni Jisu Masi re biswas kada, ini hora te gawai ayum kete abu man ko Jisu Masi re bu biswas keda. Wachan reya kaji ko, Bible re olakan kaji ko abu man ko bu ayum keda. Jisu Masi bu urum kiye bu, atkar kiye bu, enate bu biswas kada. Duler hagando misiko, nen Bible puthi re Jisu Masi e bise re olakan mena. Purana niyem te naya niyem sante abu man ko aya bise rege bu padao namiya. Duler hagando misiko, tara mara bu meneya chi añ do Jisu Masi nel liye, enang añ biswasiya. Duler hagando misiko, ena lagid abu man ko chimin kurumutun te obawa, ena do kaji ge banoa. Duler ko, tara mara ko Jisu Masi sachat rup te japagara kanae, darsana emakad koa, okon ko kako biswas dai lekan ko, chi ha Prabhu, Sartiga amge Jisu Masi ten me, amge jiten Parmeswar tan me, enredo am uduben me, kajiyeñ me. Mente guari pratna kete esu kurumutu ten nanga dorson horate ko japagarakana. Duler haga ando misiko, dhanne giabu inku okon ko ka nel kete ko biswas tana. Parmeswar enko suku eko tana. Enko suku rasa tana ko. Duler haga ando misiko, ena lekate abu man ko naa Jisu Masi rebu biswas tanabu, en biswas aloka rapudo, aloka bagada, duler ko Saitan paryasia, apna agal bagal ren, hatu sei ren, apna wa ren ko uskau kete, Jisu Masi te abu man ko toran lagid, biswas rapude lagide paitiye. Duler haga ando misiko, mendo abu man ko mendo etani ke sambhrawai ten lo, pratna re dingai ten lo, wachan re dingai ten lo, sangati ten lo, abu man ko bu judawa kanoa, enredo Saitan abu man ko ajiden re jan lekan, jetan lekan bagadaw paiti ka paiti daye. Duler haga ando misiko, abu man ko kalisia re sangatin tia dorkar, abu kabu sangatine duler ko, enredo Saitan abu man ko bagadaw bu tia nama, abu man ko Parmeswar te biswase sanginia, ena rapude tia kosisia. Chilike Samari ren ko en kui e gawai ko ayum keda, ondo Jisu Masi ye kaji ko ayum keda, atkar urum ki'iko ni ge otte disum ren dudu'ni teni mente. En leka ge dular haga ando misiko, abue jiden re gomke Jisu Masi chiliken tatka paiti ko paiti kede, ena ko reya gawai em kiate, abu man ko Jisu Masi ke hoko ta re bu udub dayeye. Abu man ko chimieng biswasi ko mena bue, abu man ko gawai eme teya dorkar. Dular haga ando misiko, abu man ko gomke Jisu Masi e kaji ko ayum lagid, Parmeswara wachan padaw teya dorkar. Ondo kabu padaw adan redo apna girja wa sangati okonta bu sangati tene, enta sen kente wachan bu ayum daye. Dular ko, na anelka social media YouTube horate abu man ko wachan bu ayum daye, Parmeswar ape man ko asirbad peka. Dular ko, Jisu Masi abu lo tayoa, enredo abu man ko bugi lekate Parmeswar ke bu ondo ge bu atkar urum dayeye. Dular ko, Yesu Masi e wachan horate esu pure hoko Jisu Masi re ko biswaseya. Jodi abu man ko kabu kaji koa, Jisu Masi e wachan kabu parchareya, enredo chilikete ko biswaseya? Abu man ko gawai emete hobawa, wachan parchar to hobawa, ondo Samari ren hoko sumeng do ka, anne eta hoko ko ayum keda, ako kud ko ayum keda, ondo ko chirgel keda chi ni ge sarte ge disum ren, ote disum ren dudu'ni teni mente. Dular haga ando misiko, abu man ko bu atkar keda bu, chirgel keda bu, enredo naa abu man ko ta re somai mena Jisu Masi re biswas teya. Abu manko Jisu Masi bishoy re ondoge chirgel bu sanang tana. Enredo dular haga ando misiko, Parmeswara das ko ta senkenete abu manko bu ayum daye. Dular ko, tundureng kaji bue, chimiting abu manko Jisu Masi ke bu bagi tene, enimiteng Parmeswar duku tene. Ando chimiteng ne Israeli ko Parmeswar en gulami te hardo led koa, ando na do ae ko ringi tene ko, bagi tene ko, Parmeswar inku nosto ko teya sananga, inku goe ko teya sananga. Mendo aya salakani Muse, Parmeswara abhishik das, ini goari ure kere Parmeswara kurkur do rayo taikina. Dular haga ando misiko, na ape mankoa kalisia re pastor chi padri okoni ape manko e dekbhal pe tana, wachane hatinge pe tana, chiming biswasi ko aya under re mena peya, aya en kalisia ren sadasya ko tan pe, dular haga ando misiko, enredo ape manko uru rikete pe. En pastor ape mankoa lagid Parmeswar te binti. Chi palna biswasi bugi leka Jisu Masi re tayu kae, sesen kae, pap kore alo kae iyu ke, jodi ae pap ked rio chama tai me Prabhu mente pratna tana. Dular haga ando misiko, ena mente abuñ kaji bu, Parmeswar wachano kaji tene, chi okon ko ape manko ko etope tana, bishop ko mena koa, adhyaksh ko mena koa, inku adar ko pe, manating ko pe. Dular haga ando misiko, na abu manko chiming biswasi ko pastora kaji o kako ayume, wachan leka o kako sesena. Enre china hobaoa, ini china sahi sacha biswasi hoba dayoa? Kage. Enleka alo kabu hobao. Dular haga ando misiko, mar niming kaji korege Parmeswar ape man koe asirbad peka. Soben ko ondo mise Jisu nutum te sibil nogod johar.